ngay tampukan kadagiti agduduma apasamak iti biag. Mang tadrayaw kan liwliwa kada kayo pagganmi adumdumngeg. Paglinglingayan kabayatan tiin kay panagtrabaho ken panagin inana. Ay nawaw! Naragsak nga ingkay panagdengdengeg. Kaya't kulaang nga ipakaam mo, nga agmay may salaang to'y channel tayo. Daytoy laang Jovi Almoite, awanen sa balipay. Ita, sagutan da kayo iti sa balimanen apakasaritaan. Dito'y drama tayo. Ay nawaw! Apay aday to'y laang tiinrimit mo si Ka Andrew. Day talaang nga rin tinabati iti sweldo, na bakit? Ay nawaw, daytoy laang tinabati iti sweldom kunam. Oyn, Apay ngay, kurang pay daytoy ang maigatang iti bagas. kasano ko ma, kat nagadumot ti utang tayo, abay bayadak. At dapat ti loan tayo. Saan ka kumapay ang nagbayad ang? Ni bakit mo't? Automatic ang maikasay ti bayad ti loan tunggal ag sweldo kami. Anya ngailangan ti magatang ti 1,000 ita. Adupay mo ti bagas tayo. At damot lang ti abasto dagiti anak ta. Adda nga rud gatangag kuma. Anya ngamin ti katanga maya. Ay basta, adda. Ay nawaw. Tila adda paggasgastusam. Kat amom lang arudan ang masoshort tayo. Naimbag abigat mo, Mari ni Risa. Kastamot yun ka, Mari Mirna. Anya ti masapul mo, Mare? Amangan no adda extra akwartam dita, Mare. Extra akwarta kunam. Ay sos, agpada talaang mat amaaw-awanan, Mare. Ay, parikot-kukit din. Pangusaram iti kwarta aya, Mare. Adda in-order ko iti online kat sumangputan inton Sabado. Ay nawaw, agpada tangarod ano kasta, Mare. Adamot in-order ko iti online. Awan am-amum amabalin a pagutangan, Mare. Ni Nana Hilda, Mare. Damag kukat nga agpapautang kano dayjay. Isu na laeng tanapili kano iti pautangan na. Masapul an nalaing tanga agdrama. Iti kasta, agpautang. Impadas mon ti imutang ken kuana, Mare. Saan pa'y, Mare? Ngam adaplano. Ipadas mo man nga agpaiso, Mare. Bagaan naktunoan niya ti ibagana ken ka. No nawaya ka, di mapan ka iti ayanda inton bigat. Anya tigatangam ni Risa. Sa anak agumatang, Nana Hilda. Ay nawaw, anya nga rod ngay. Ay kwa, umutang ako man, wag pautang kayo Anya ti utangam aya. Kwarta ko man, Nana. Kasapulak ngamin unay ti kwarta. Kunaklaki, di no tilakok ti utangam. Ay saan, Nana? Kwarta ti utangag. No kayat yaw, isaldak ti ATM card ko iti 4 pays. Nay, apay nga isaldam ti ATM card mo ngay. Kasapulak nga rod ti kwarta, Nana. Alan kasyan nak kumamat. Pangusaram iti kwarta. Ay kwa, Nana. Masakit ngamin ti katugangak. Masapul nga agpawit kami iti igatang na iti agas na. Sige, pautangan ka. Ngam 2,500 laeng Ibatim ti ATM card mo, tapno makasigurado ak nga agbayad ka. Wan, Nana. Apaman amarilisan kami. Agbayad ak adagos kada kayaw. Anya ngay, Mare, inikan na kanina na Hilda. Wan, Mare. Insaldak pay laang ti ATM card ko iti 4 pays. Anya ngay ti inrason mo, Mare. Imbagak ang masakit ti katugangak, Mare. Ay nawaw, namarti mat adagos. Wan mat, Mare. Isaldak man mat nga rod ti ATM card ko, Mare. Ay, wan, Mare. Awan mo't lang kargana. Kan saan tayo pa'y mo't anarilisan? Panawan ka pa'y nga rod, Mare. Mapanak iti ayan ni Nana Hilda itamot laang. Tatalaga ka sa pulak ti kwarta. Sige lang, Mare. Lalaingam ti agdrama, tapno ikan na ka. Isaldak ko mati ATM card ko kada kayo, Nana Hilda. Anya? Isaldak ti ATM card ko iti 4 piece, Nana.
Ay nawaw, Amok nga adda ka asiyo itikas kada kami amarigrigat nana. Awan pa'y ngamin kwartami kat naibusen ti bagas mi. Awanan ti maisaang mi nana. ay una yan. No kaya't mau, mabalin apabuludan kayo iti bagas. Ay kwa nana, kwarta ko ma. Ti kunam kaawan ti isa ang yaw. Ngam di mo magkayat abagas ti ipabulod ko kada kayaw. Ay kasto ngamin nana. Adda in order mi a half kaban, ngam saan mi pa'y anaala taawan ibayad mi. Kasta ka day. Alamot din anana. Awatin nyo kumati salsaldak nga ATM card ko kada kayo. Sigay, 1,500 laang ti maipabulod kaw. Kas makita mo, kapurpurchis ko laang itay. Awanan ti kasunhan kaw. Anya ti may imbaga ni Mirnaking kahil da bakay? Insalda na ti ATM card na, Wilmar lakay. Ay nawaw, inalamay. Wala, tama siya na kengkwa na lakay. Tunggal adda ti umay umutang kat ikam ita bakay. Kaasi da mo ngamin lakay. Awang kano ti maisaang da. No awan ti saan da, bagas latta kuman ati pabulod mo. Kumaa, ngam di na mo kayat ti bagas. Kwarta ti kaya na. Lukas tagayam, di mo latta kuman inik-ikan. Ada kano ngamin ti in-order da. Awan laang ibayad da. Asanon no sana makabayad da kita tao. Ada mo ki di ti ATM card da iti purpose lakay. Nalakalaan ken katagtalag iti sa bahala tao. Kat amumot anarigat tag singil. Nabasam ti message da iti group chat tayo, Marimer na. Wan mare, marilisan tayo kano inton umay alawas. Wen nga rod, iso na laang tainsal data mo ti ATM card ta, Mare. Kasarita taan ni Nana Hilda, mare. Anya nga iti bagatakin kwa na. Ibagata nga alaan tapay laang ti ATM card na, taag-check da sirkan ma'am. Kasanungay no saan nga isubli ni Nana Hilda, Mare. Ay nawaw, isubli na dayjay mare. Dayjay pa iti kunam. Aggidan ta amapan iti ayanda, mare. Sika ti makisarita ken kwa na, Mare. Nalakalaang mat dayta. Ay gayam, di mo dakdakamatin ken lakay ko ti may papan iti na isalda nga ATM card ta. No kasta, inlimad mo kanila kay mo, Mare. Wen mare, ta sigurado nga agungot dayjay no maamuan na. No okay lang ang kada kayo kat alaan mi kumapay ti ATM card mi, Nana Hilda. Ti bayad ti utang yung ay. Ay, dayta nga rod ti. No marilisan kami kat agbayad kami, Nana. I-check ngamin dasar kan ma'am ti ATM card mi. Iso nga alaan mi kumapay. Ang mga no awan ti maawat mi, no awan ti maipakita mi nga ATM card, Nana. Pudno launay tinaibaga ti gayem ko, Nana. Sapay ti mairilis kada kami, tinamnamaan mi nga ibayad mi iti utang mi kada kayo. Kasano ngay no saan kayo nga agbayad? Ay nawaw, awan pagdanagan nyo, Nana. Taam mo mi ti agbayad iti utang mi. Kan may saha, saan mimot nga itarayan, Nana? Sige, isoblek ti ATM card yaw. Ngam di yo liplipatan ti agbayad ah. Urayak ti bayad yaw, ta isupay nga igatang ko iti ilakok dito istor ko. Nagbayad na kadimot laang Hilda bakay? Saan pa'y nga rod lakay? Ay nawaw, apay asaan pa'y? Awang kano kwartada lakay. Imay dalang inala ti ATM card da. Ngamen, maichik ka no, no awan ti maipakita da. Ang mga nusanda ang marilisan. Ang mga mit nululbudan da kanda kita na tao. Saan ba't siguro lakay? Maiturod da nga taaya ti agulbud iti kas kanyak abakitan. Amumbit na kita no tantuma. Narigat da kasarsarita. Anusak nga orayan lakay. Barang agbayad dan tumulaang. Apay nga itala nga nagawid kamer na bakay. Ay nawaw, nagteksak met apila ijay paradaan lakay. Manutin withdraw ngay. 3-5 lakay. Kita ama, ang mga nukumkumpurmi manin ti pangigas-gastusam. Para iti panagadal lagi ti ubing day ta kwarta. Amok saan na masapol nga ulit-ulitom nga ibaga? Palagi plaeng,
Amok ti ugalim kay. Na, Numakaigam kay ti kwarta, kat saan ka nga agtal na, aging ka nga addapay ting igamam a kwarta. depende lang tamo ngamin alakay. Si kakit dimot. Iso nga rod nga adda kwarta, tapno adda gastusen tayo. Nairilis ka numit tayong ti kwarta dagiti 4-piece a kalugaran tayo. Bakit? Ay nawaw, asino mo tinakadamagam lakay? Isu ti pagsasaritaan dagiti babakay ti restore itay. Nag-release da mo gaya man. Ngam apay nga awan ti umay agbayad. Sika paikit din tagparikot ita. Sapay inala damutan ti ATM card da. Kasarita mi daa. Ibagam akasapulang mit ti kwarta. Numara na am ida ket ipalagip mo lakay. Ammumot no asino dagiti pinautangak. Wala, no dungag da kanya. No saan ngay? Dumngag damat siguraw. Kwartata mo dayjay lakay. Ipadas ko lata. Yung jak masigurado ang masingir ko ida. Bakit? Naimbaglaangan tanaranaan ka dito'y dalan ni Risa. Ha? Nana Hilda? Singir ko mati utang mo kanyak. Ay kwa, awan pa'y matkwartak ita, nana. Ay nawaw, ting karim kanyak, kagbayad ka no mairilis ti kwartayo. Iso a pinautangan ka. Kumaa, ngam adamot ngamin sa bali anang usarak iti kwarta anaawat ko, nana. Apay ngay akasta. No anya ti imbagayo akit agtungpal kayaw. Importante nga rod mat tinangusaran mi, nana. Kasapulak mat ti kwarta ita. Anusan nyo kumapay nga urayan. Takas na kunakon, awan pa'y kwartak ita. Aginggat ka ano nga gorayak. Idin saldayo ti ATM card yu kanyak, takasapulan yu ti kwarta. Inikan kayaw. Ita akasapulak matan ti kwarta. Di kay matan makasarita ana sayaat. Di kay mat makauawat, nana. Awan nga rod kwartak ita. Uray labusan dak ita. Awan a talaga. Ol budan nakmatan. Itala ang manan nga imay ka dito'y isturkaw, andraw. Naibos nga minti mantika lako ni Nana Betty. Iso nagdiretso ak dito istoryaw. Gusto mo kidi ata isupay mo ti mapaglakwak. Wala ta, Nana. Ay gayam. Ada ka din ni Mirna di tabalayaw. Adamot, Nana. Apay ka di. Manualawa sa asaan ang nagpakpakita ti asawam kanyak. Ada ka di basol na kada kayo, Nana? Insalda na ti ATM card na idi naibusan kayo iti bagas. Ti engkareda iti kumari na kanya ket agbayad da no marilisyan da. Nga mawang kadimot. Insalda na ti ATM card na iti 4-piece ko na yun, Nana. Wan, idi naibusan kayo iti bagas. Na, kasano kumaamay busan kami iti bagas kat addamot ti matmatgadak uray kasano, Nana. Ay, jak ambo ah. Basta ipalagip mo man ti utang na. 1,500 dayjay. Pudno ka di nga insaldam ti ATM card mo iti 4-piece kan Nana Hilda. Asino tinangibagakan ka lakay? Kinasarita nak ni Nana Hilda. Anya? Inrason mo pa'y anay busan tayo iti bagas. Amumay, abawal ama isalda dahi nga ATM card. Bayadak to lakay. Nangusaram iti 1,500 aya. At dala binayadak nga order ko. Kun saan laang mat asyak ti mangisalsalda iti ATM na lakay. Adu kami man. Ay unay kan. Kasano numaamuan lagi ti masignan ti kastangar aramiden nyo. Kat maikat kayo iti listahan lagi ti beneficiary iti 4-piece. Awanan ah! Kunak tumay, si kaday tamir na. Apay ka di Nana Hilda. Tibayad mo ngay. Ha? Narilisan kayo kanumatan. Wen, nga manulaang tinaawat ko, Nana. Nagkari ka kanyak nga agbayad ka no agrelease da. Itaan na alayo ti kwartayo, kasta manan ti irasunyaw. Agpada kayo iti kumarem. Pudno ti bagbagak, Nana. Saan mo't amabalinti kasta ah? No saan kayo nga agbayad? Agreportak kadagiti masuknan. Anya? Ibagak nga isalsaldayo ti ATM card yaw. Tapno ikatenda kayo iti listaan dagiti beneficiaray. Ne, saan kumamot akastaan, Nana? No diyo kayat nga agreportak. Bayadan nyo nga raw ti utang yaw.
Tapno malpasan ti saritaan. Nakasaritak mo lang ang dadya Amirna. Enya timbaga na ba kay nagbayad ka din? Saan pa'y nga maamok ang mabutang dadya ama i-report lakay? Di na imbaga no kaano ang bayad? Saan pa'y ngam siguradong agbayad dayjay? Makitak ang madanagan itay, kabayatan ti panagsarita mikait. Imbagak nga i-report ko ida kadagiti masaknan. Gusto mo't kinday, yung nagbutang tap nagbayadan. Sigurado, adi na mo't lang kaya ti maikat iti dayta for page. Agpadadakin kumari na ni Risa nga ulbawd. Agbayad tan mari ni Risa. Ay nawaw, apaya kasta. Kasla damot pagbutbut nga, Marimer na. Kinasarita nak ni Nana Hilda, mare. Aya, Un mare, naranaak ngamin ijay paradaan idi kalman. ay nawaw. Apaya nagpakita ka ngamin, Mare. Jakmet ngamin amo nga dagayam ijay paradaan, mare. Ay na, agbayad tan. Tano saan tapay nga agbayad. I-report na takadagiti masiknan. Ang mga numaikat ta iti 4-piece, mare. Imay kami, tagbayad kami, Nana Hilda. Nasaya at mata nakalagip kayaw. Uwan, Nana. Narigat ngamin ti mai-report. Noan niya nga minting kariyaw, isaw ti aramiden yaw. Pasensya kayon, anana. Amuyo lang nga rudan abaketak, ulbudan dakpay laeng bat. Eh, pasensya kayon, Nana. Itid yung nga rudan ti bayad yaw. Kat inton sumarunaw, di kay agaramid iti istorya, tapnula ang makautang kayaw. Saan mo't, Nana? Di ka man agindi di ang musika, Mirna. Nakasaritak nila kay Mau. Kasaan kayo makano ang maibusan iti bagas? Ah? Husto kayo, Nana Hilda. Nagulbud kami iti kumare, tapno makautang kami laang kada kayo. Makita yo dayta nga aramid yung kumare. Ngum saanan ang maulit, Nana? Saan min nga isalda ti ATM card mi? Kasta agbutang kayaw. Di kay agulbawd para laang iti kwarta. Tawan ti daduma ang maibabain, no di da kayo mutlaang. Ay, nawaw! Di mo ulbudan tinakautangam. Pudno at ipanagulbud kat isalakan na ka. Ngam iti maminsan laang aka nito. Laglagi pam kuma aka nayon, ariribok kan panakaibabain to ti ibunga na, numaduktalan da ti kinapudno. Well, papagayam, ditan tinagibusan iti maysa a pakasaritaan. Dito'y drama tayo. Ay, nawaw! Isagsagot kada kayo to YouTube channel tayo. Jovi Almoite. Agyaman kami, itin kay Panang Tarabay.